Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Bon dia! Ami ta bo sirbidora Nairalyn y mi te atrobe pa e gracia di Dios. Awe nos ta na diesnuebe di òktober 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Resistensia Pasivo. Mi kier a invitá bo pa nos kuminsá ku orashon. Señor Hesus, nos ta yama bo danki, nos ta laba bo, danki Señor pa habri nos wowo awe meinta, danki pa un dia mas, danki pa bo providensia. Señor, tin algun kosnan ku ta sosodé ku ta laga nos bira intrankil, ku ta laga nos kurason keda kargá ku preokupashon. Yuda nos awe meinta pa nos por tira tur nos karganan riba Bo i asina Abo lo pèrkurá pa nos i proveé pa nos loke nos tin mester. Señor, duna nos alivio, sosten awe meinta atraves di Bo Palabra, nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Promé Pedro kapítulo dos, versíkulo 23. I ora ku el a wòrdu zundrá, e no a zundra bèk. Ora ku el a sufri, e no a menasá, ma a konfia su mes na esun ku ta husga ku hustisia. Segundo Guera Mundial, na 1939 pa 1945, tabata un di e páginanan mas kruel i violento den historia di humanidat. Mortonan, kuminsando di sèptèmber 1939, tabata kalkulá na mas ku 60 mion, di kual mas ku 40 mion tabata sivilnan i 20 mion tabata sòldá. Den e Holokousto, 6 mion hudiu a wòrdu eksterminá den e kamponan mortal di e nazi, miéntras ku e eksploshon atómiko na Hiroshima riba un solo dia, 6 di òktober 1945, tabata tin 120 mil morto, kasi tur ta sivil, ademas di míles di herido. E resistensia franses tabata un kombinashon di movementunan i organisashonnan den defensa kontra e okupashon aleman, atake, katástrofe riba railsnan di trein i oposishon entre otro. Pero e organisashon klandestino kreá pa Jean Weidner, e Ret Hulandes Paris, kual tabata edifiká tambe pa resistí kontra e dekreto aleman pa eksterminá miónes di hudiunan, tabata un resistensia pasivo. Su miembronan no a mancha nan man ku sanger. Lo kontrario, nan a liberá sentenares di hende for di morto dor di eksponé nan mes bida. Weidner su ruman muhé Gabrielle a muri den kampo di konsentrashon i otro miembronan di e ret a wòrdu kapturá dor di Gestapo i a wòrdu ehekutá. Weidner mes tabata hopi serka di morto na diferente okashon. Na su aresto na Toulouse, Fransia, dia 29 di mei 1944, ora ku e Gestapo a plania pa ehekut'é e siguiente dia, el a deklará na e hefe di kolaboradornan di e milisia franses ku a detené: "Bo sa ku ami ta e hefe di e ret supteráneo Dutch Paris. Pero ta parse bèrdat ku ningun hende den mi organisashon, ni tampoko ami a usa violensia òf mata ningun hende, ni franses ni aleman. Mi ta sinti ku ta mi deber komo ser humano pa skapa bida di hende. I esei ta e motibu di mi organisashon, skapa bida di hende." No violensia i resistensia pasivo tabata tambe Hesus su táktika ku su atversarionan. Nunka el a indiká su disipelnan kontra e fariseonan i eskribanan pa trese konfrontashon polémiko i violensia. Únikamente na final di su ministerio, den e lokura di oposishon dor di e outoridatnan religioso di su tempu, públikamente. El a denunsiá nan eror, karakterístika di un estado di mente spiritual falsu. El a siña nos den e buki di Promé Pedro, kapítulo dos, versíkulonan bintiunu i bintitres, Pasobra boso a wòrdu yamá pa e propósito aki, komo ku Kristu tambe a sufri pa boso, lagando un ehèmpel pa boso, pa boso sigui den su pasonan. I ora ku el a wòrdu zundrá, e no a zundra bèk, ora ku el a sufri, e no a menasá, ma a konfia su mes na esun ku ta husga ku hustisia. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, rechasá kualke tipo di violensia awe i proklamá e pas di Hesus. Laga nos resa. Nos bon Tata Selestial, nos karakter ta hopi leu for di e ehèmpel di Hesus. Nos ta gusta tuma vengansa, nos ta gusta paga malu ku malu, nos ta zundra esnan ku ta zundra nos bèk. Pordoná nos, Señor, i yuda nos pa nos por sigui e ehèmpel di Hesus i konfia ku Dios mes lo hasi hustisia na nos fabor. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ta yama Dios danki awe meinta pa e bunita palabranan di e devoshonal aki. E palabranan ku mi ke despedí di bo kuné no ta fásil, pero tampoko e no ta imposibel. No paga malu ku malu. Laga hustisia den Dios su man. Dios ta hustu. Te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.